Shalom kawan pahari ikei samandiai, hasundau hindai itah hong siaran Radio Borneo Advent Suara Pengharapan, je kueh siaran jetoh ikei nyiar langsung bara Pulau Guam dengan bahasa Dayak Ngaju. Andau jetoh, itah akan sama-sama belajar renungan Firman Hatalla. Ikei berharap dengan belajar Firman Hatalla pada andau jetoh, itah tau semakin mengingat akan kasih Tuhan senantiasa selalu tege hong pambelom itah. Dengan penuh sukacita, ikei menyiarkan akan kawan penyanyi setia Radio Advent Borneo. Selamat manyanyi. Ya Tuhanku, sungguh ku terpesona memandang segala karya cipta-Mu, bintang dan peluru penuhi angkasa, menyaksikan besarnya kuasa-Mu. Aku memuji Juru Selamatku, sungguh besar Kau Allahku. Aku memuji Juru Selamatku, sungguh besar Kau Allahku. Ya Tuhanku, sungguh ku terpesona memandang segala karya cipta-Mu, bintang dan peluru penuhi angkasa, menyaksikan besarnya kuasa-Mu. Aku memuji Juru Selamatku, sungguh besar Kau Allahku. Aku memuji Juru Selamatku, sungguh besar Kau Allahku. Aku memuji Juru Selamatku, sungguh besar Kau Allahku. Aku memuji Juru Selamatku, sungguh besar Kau Allahku, sungguh besar Kau Allahku. Shalom, pahari samandiai huang Tuhan, itah hasundau hindai metoh toh, manenga waktu itah haya-hayak belajar auh firman Tuhan. Auh firman Tuhan je handakku mambagi metoh toh bajudul Aku Handak Ikau Manjadi Barasih. Pahari samandiai huang Tuhan, itah tau sama-sama mamparhati auh firman toh, angat itah tau mangatawan sifat Tuhan itah je kontep dengan sinta kasih. Itah tau belajar kesah mengenai oloh je kana panyakit kusta. Oloh bihin, khusus hatu jaman Yesus, manganggap oloh je kana kusta te najis. Tau itah nyamae amon jaman jituh kusta te bihin ye. Amon itah handak nyamae dengan wayah toh, sama kilau panyakit AIDS, AIDS kuan oloh itah. Tapi beken berarti panyakit toh ciri-ciri sama. Maksudku te, oloh manganggap panyakit toh najis. Amon oloh kana AIDS te ya biasa diasingkan. Nah, sama kilau oloh je kana panyakit kusta metoh jaman Yesus. Nah, oloh je kana kusta toh dia baya pehe secara fisik, tapi pehe kea secara mental. Awi oloh je kana kusta te dianggap dia layak kumpul dengan oloh are. Makanya hal je paling manyakitkan akan oloh je kana kusta, je pertama te awi ie diasingkan bara masyarakat tuntang kana pisah bara keluarga. Awi te, ewen manderita dia baya hanya secara fisik, tapi secara psikis, mental kea. Bahkan je paling parah, oloh je kana kusta te, setiap ie mananjong, baste jadi manyundau tege oloh are tobaun kanih, ie harus hamauh ngombak mamander arepe, "Najis, najis, najis." Te aturan je harus ie manumu awi jadi ie ketetapan lah akan oloh je kana kusta, khusus hatu jaman Yesus. Nah, itah tau mananture tuh huang Markus pasal 1 ayat 40 sampai 45. Itah mambasa ayat 40, itah tau manyundau oloh je kana kusta dumah manyundau Yesus, ie bertelut taharep Yesus, limbas te balaku dohop omba Yesus. Ie mander omba Yesus, "Amon ikau handak, ikau tau mamparasih panyakitku toh." Awi Yesus tege belas kasih akan oloh jituh, ateie te tergerak. Itah tau ture tuh ayat 41. Ie langsung maimbing dengan lengee manjamah oloh jituh, limbas te hamauh omba oloh je kana kusta toh, "Aku handak ikau manjadi barasih." Dalam seketika te kea, panyakite tanihau keleh awi mujisat je nguan Yesus akae. Nah, itah tau mananture, Yesus paduli omba oloh je kana panyakit kusta. Tege belas kasihan je itah tau nyundaue tege huang pambelom Yesus. Amon jaton belas kasihan Yesus, dia mungkin Ie handak manekap maimbing oloh je kana panyakit kusta toh. Awi oloh are metoh te manganggap oloh je kana kusta toh najis, nukep agin jaton oloh je handak mahi je maimbing manekap oloh je kana kusta toh. Awi kusta te bagi masyarakat bihin lambang bara dosa. Jadi dosa je tau itah manganggape sama kilau dosa je dia terampuni. Awi te oloh dia maku manukep arepe omba oloh je kana kusta, selain panyakit jituh manular. Tak pernah Tuhan janji hidupku takkan berduri. Tak pernah Dia janji lautan tenang. Tetapi Dia berjanji kan selalu sertaku dan menuntun jalan hidupku selalu. selalu liharaku. Ku tau satu kali awan gelap kan berlalu, sang surya bersinar dengan megah. Dan bulan dan bintang menampakkan wajah-Nya. Haleluya, Tuhan puaskan jiwaku. Tak pernah Tuhan janji hidupku takkan berduri. Tak pernah Dia janji lautan tenang. Tetapi Dia berjanji kan selalu sertaku dan menuntun jalan hidupku selalu. Janji-Nya, Dia atur langkahku. Janji-Nya, Dia pegang tanganku. Ku bersyukur Tuhan selalu liharaku. Ku tau satu kali awan gelap kan berlalu, sang surya bersinar dengan megah. Dan bulan dan bintang menampakkan wajah-Nya. Haleluya, Tuhan puaskan jiwaku. Haleluya, Tuhan puaskan jiwaku. Oh, haleluya, Tuhan puaskan jiwaku. Sama kilau itah, mungkin itah dia manempon atau kana panyakit kusta. Tapi masing-masing itah tege dosa. Kabiasaan je masih hindai itah tau malihi. Amon itah dia dumah balaku dohop omba Yesus, maka panyakit dosa toh dia tau keleh awi itah dia balaku dohop omba Yesus. Sama kilau oloh je kana panyakit kusta toh awi ie mangkeme arepe kana asing, awi oloh are manderita angat biti berenge tuntang perasae, ie mahining kabar mengenai Yesus. Awi te ie manalih Yesus balaku dohop, angat Yesus tau pakeleh panyakite. Kilau te kea itah, amon itah mangkeme arep itah pehe kana panyakit rohani je bahali itah malihi, itah musti dumah manyundau Yesus, balaku dohop omba Yesus huang doa, sehingga panyakit dosa je tege huang pambelom itah tau keleh. Tapi amon itah jaton ti niat kahandak keleh bara panyakit rohani je marusak kerohanian itah, Kanampi itah tau tege karinduan itah dumah balaku dohop omba Yesus. Yesaya 51, maksudku Yesaya 53, ayat 1 sampai 2. Tangan Tuhan te dia kurang panjang akan manenga kaselamatan hapa pakeleh itah bara panyakit, iete kajahatan, dosa je tege huang itah. Nah, toh poin penting je tau itah nyundaue toh huang Yesaya 53 ayat 1 sampai 2. Jadi, jelas auh Tuhan toh je manguan itah tapisah bara Tuhan iete dosa itah. Tapi amon itah handak manyarah panyakit jetoh guang Tuhan, Tuhan tau mandohop itah mangalami perubahan huang pambelom toh. Sehingga dosa itah te dia tarus manguan itah hapisah bara Tuhan. Amon itah jadi keleh bara panyakit je marusak kerohanian itah, maka itah tau tarus tokep omba Tuhan. Tau mangkeme kataun Tuhan, sama je terjadi akan oloh je kana panyakit kusta je jadi itah nyeneh hendau. 1 Yohanes pasal 1 ayat 9. Amon itah mangaku dosa itah, maka Tuhan te je adil, setia, manenga pangampunan akan uras dosa itah, itah tau mandinun kasucian bara uras kajahatan. Nah, toh amon itah handak mangaku dosa itah, itah tau mandinun pangampunan bara Hatalla, bara Tuhan. Itah harus percaya, awi kuasa Tuhan pasti mandohop itah keleh bara panyakit je marusak kerohanian itah. Itah tau mananture ampie sifat je tege toh huang Yesus. Ie dia mangucilkan oloh je kana kusta je dumah manalih Ie. Ie kea dia memutuskan komunikasi dengan oloh je kana panyakit kusta jetoh. Tapi Ie handak manjamah oloh jetoh, beken baya manjamah oloh jetoh, tapi Ie manenga kesembuhan. Nah, kilau te kea itah kawal pahari samandiai je belom puji malaku manguan kasalan. Mungkin kasalan dosa toh tau manguan itah te dikucilkan awi masyarakat, bahkan oloh je puji balua bara rumah tahanan tau dikucilkan awi oloh je tege toh masyarakat. Nah, tapi amon itah basarah omba Yesus, balaku dohop omba Yesus, Yesus dia mangucilkan itah. Ie dia tende tarus berkomunikasi omba itah. Bahkan lenge je kontep dengan sintan kasih te tau manjamah itah, sehingga itah tau keleh bara panyakit je marusak kerohanian itah. Oh Yesus, aku toh manyembah, manara tuntang mampahai kataum dan sintam jaton hobah, yoh asim toto paham-hai. Oh, jaka hapus atei aingku, harajur sinta Tuhan toh. Demikianlah program ikei andau jituh hong Radio Suara Pengharapan Borneo, je nyiar ikei bara Pulau Guam. Ikei sangat hanjak amon kawan pahari tege hal-hal je handak kana isek ataupun hal-hal je handak kana doa, tau menyampaikan pesan melalui nomor handphone 053140242121. Hong kueh siaran jituh, kantor lah terletak hong RE Marta Dinata, nomor 95, dengan kode pos 75122, Balikpapan Tengah. Kawan pahari ikei kaman samandiai, ikei selalu mengundang itah uras angat tetap setia, tau manyeneh siaran Radio Suara Pengharapan Borneo jituh, je tentunya ikei akan selalu menyiapkan sesuatu je menarik je tau ikei sampaikan dan berbagi akan kawan panyeneh uras. Sampai jumpa hindai, Hatalla halajur mampahayak itah samandiai. Boleh jadi pada waktu pagi hari, bila kabut gelap ditembus matahari, datanglah Yesus dalam kemuliaan-Nya, hendak jemputkan umat-Nya. Tuhan, berapa lama lagi kami sorak nanti? Yesus datang, Yesus datang, haleluya, amin. Haleluya, amin. Boleh jadi tengah hari atau petang, atau tengah malam, Yesus akan datang. Seperti matahari Ia akan nyata, hendak jemputkan umat-Nya. Tuhan, berapa lama lagi kami sorak nanti? Yesus datang, Yesus datang, haleluya, amin. Haleluya, amin. Oh, sukacita karena hidup selamanya, tak lagi sakit, mati, ataupun susah. Masuk ke surga bila datanglah Yesus, hendak jemputkan umat-Nya. Tuhan, berapa lama lagi kami sorak nanti? Yesus datang, Yesus datang, haleluya, amin. Haleluya, amin. Tuhan, berapa lama lagi kami sorak nanti? Yesus datang, Yesus datang, haleluya.